De ho. Ako patili de sinai. Yo, photo de ho. Aphrangsi ke media abitung atum aphan akero people parlo, athema heloving pen nanglitum vangsi dak Borlangso along sitame, Borlangso animarli atum sitame so-arlo ajakong aphan akar-i do pu kemang pen pini nelitum dak vanglo, laso kevang along nelitum pini abang ke pasonni do. Nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee lapen District Committee pen branch atum cherap pensi nelitum ladak program abang nangbilo. Ison abang ke awareness program. Laso awareness program abang ke lake nelitum so-arlo atum non alam akesung aphere meme pen chenglok pen so-arlo atum ajakong kopi pisi kenangji ma lahai arai cheputhaksi nelitum chethan chemum ponlo, cherok tok amei si chebi ponlo. Lapen la hini abang ke pini ladak Borlangso Langming Terang arong sitame Karbi Anglong Women Justice Forum a branch mate Bokajan angkang along neli homosti alongsi pado ponlo. Si ladak animarli atum sitame penang an ke kesung ke kepho do lapen sorkar pen tame kelongdun kelongdunde lahai ason ta dopik lapen osomar pen chenglok amethang atum kesung keboi do-o. Si la kadokave kesung keboi pen kachepajokji pulote labang ke cherap-et nangji pu alangtum aning kematha dolo. Si labangso kecherap-et asong nangji pulote nelitum ta damtang sitame penang an alanglitum sitame nelitum keklem kedam ason an nangtheklong bomlo pen alanglitum akesung sitame penang an Bokajan District Committee atum pen alanglitum aphan cherap pon bomlo. Bangso aning kethe, bangso aning kangsam pensi alanglitum ta labangso branch abang mate aro abang seng nangji pensi pini nelitum tame vang pen ladak aro tame seng pon longlo lapen penang an alam ke nelitum cherok tok amei sitame kapado along. Nelitum SGB lo lapen rong gaonbura lo lapen rong basapi alangtum sitame nangchetongdun do. Si alanglitum pen ta kambe ke penang an alam ke nelitum chethan chepare ponlo. Lasi ephrang Karbi Anglong arat sitame lason itum so-arlo atum sitame jakong chechini nangji. Lapen labangso jakong chechini along abang ke itum kelong nangji arai an abang ke itum long pon nangji. Lapen itum so-arlo atum abang kaphere katherak abang pavedetsi methang khei longri aphan sitame karjap pon thipji aphansi along tin sitame itum labangso aro branch sitame seng pon bom nangpo lapen chethan chepare asai tame deng pon bomji. Lapen kevangji lang atarik sitame nelitum tarik 11 pen tarik 15 an bak nelitum Borpung Tarapung along an sitame nelitum labangso asai abang deng ponji. Lapen lasonsi so dak abang ke nelitum cherok tok amei abang ke continue bi ponpo. Hala lo lasi nanglitum a-channel pen itum pu abang Karbi Anglong arat aphan, itum so-arlo atum non ke jakong kachepharang aporlo, itum so-arlo atum khei longri aphan kacheraikom nangji aporlo, lasi bangphutin sitame itum la cherok tok amei abang bi pon nangpo. Lapen so-arlo atum sitame kaphere katherak avedet pen itum kadokave asai along sitame cherap nangpo pusi nelitum Central Committee Karbi Anglong Women Justice Forum hoi lapen Bokajan District Committee atum pen itum chelangsi labangso asai deng ponlo. Ma'am, ladak non amen ke-ir abang ke kosonsi amen ir ponlo? Borlangso Langming Terang branch animarli pusi nelitum abang ir ponlo dang abang ke. To choro. Arong masi Borlangso pen aklo pusi branch amen ta lapusi ir pondetlo.